вами Тува24, Дзун-Хемчикский кожуун, город Чадаан. Поехали! Мы у семьи Донгак. Здравствуйте. Здравствуйте. Ага. Чаа, кирип көрээлиңер, чаа, ажылывысты. Ага, чаа, вот, вот. Ийе. Ага. Чаа, ам бо-дур бо, шакында дээрге бо кирип келген чонну хүлээп аар өрээвис, чонга эптиг боор кылдыр. Маңаа заказты хүлээп аар. Шак ынчаар эптештир кылып алган. Маңаа болза ам эң төвээни ишти. Маңаа заказты хүлээп орар местозу ынча ажылдап. Ынаар улаштыр кирер, ам ажылда кылып турар өрээвис, бо ынаар бар-ла, артында бээр кирер. Ам ынчап кээрге, ындыг, ол кат төрээн акыңар болза, дуу каңгы сээк кижи? Ийе, ам кат төрээним бодам дуу өске дуу талазында ажылдап турар чоп. Өрү аңгы, бир аңгы талазында, дүгде, хоорай бажында ажылдап турар. Чүге дээрге ам бо ажылдың көвүдеп турары-биле дийин-не. Ынаар ам ийи аңгы кылдыр ынчаар үстүүр ужурда таваржып турар бис. Ажыл база көвүдеп турар, заказ база көвүдээн. Ынчаш ийи үстү болгаш, бирээвис дүгде, бирээвис мында кылдыр. Ийе, ам чогум ынчаар чоруп турар-ла, заказтар база ам-даа, ам-даа көвүдеп-ле турар, улус кээп-ле турар. Ынчаар ийи аңгы кылдыр ажылдап турган, ам чаа база окта-чаалап ап кээш, мындыг база бирээ талазы кылдыр, бир бошказы кылдыр. Ийе, харын бо кады төрээн акышкылар ынчап мебельный цех ажыдаар дээш демнешкеш, ынчап эгелээн, оон бээр 3 чыл эрте берди. База ажырбас-ла-дыр, клиентилер база үзүлбес кээп турар. Оон ам чүнү чугаалаар дээрге, ам бо-ла дийин кылып турар шкафтарывыс боор. База чүгээр, улус келгеш, сонуургап, эки-дир деп мактап-мактап алыр-ла-дыр. Ам бо социальный контрактта турар, ынча программада болза, 2020 чылдың декабрь үези ол үеде кээп киришкеш, оон ам дузаламчы акшазын алгаш, дыка көөр идиг болган ийик биске база. Ол шак акшаны алгаш, болза ындыг станоктарга чединип, садып алгаш, оларның девии-биле чүгээр байдал чүнүп, шак ындыг байдалда кээп турар. Ол дыка өөрүнчүг болду, ам чедиишкиннерни чедип тур ийин база ол дузаламчызы-даа. Күрүнениң, контрактының. Ам ынчап кээрге бо именно мебель-биле ажылдаар деп сонуургалыңар кажан отуп келген ол? Мебель-биле ажылдаар деп дээрге ол ам база-ла 20 чылдың эгези бе? Ам ол үелерден бээр шак ындыг бодалдар төрүттүнүп келген. База-ла бо кады төрээн-биле эглээн ынчап боданып келгеш, ам дээди шенээр болза эки-дир деп. Ындыг ол кады төрээн база ажылдап турган боор. Оон кылып эгелээн ол-ла. Акша чоруп эгелээн. Ынчан ажылдааш, ажылдааш, оон ам дам-дам көвүдээр ужурга таваржы берген. Ам бо дийин бо ам. Оон бээр ам чыл эгезинде боттарывыс бичии үеден, дуу ол ийин ол. Ап чораан чүве. Аңаа ол орта эгелээн бис. Эгелээн чүвези ол дийин. Аңаа эгелээш, оон чоортур, чоортур, чоортур. Чыл ажып турарывыс ол-ла. Ол үелер ам ол хире үе эртип турар дийин. Ындыг дээрге бо акыңар ооң мурнунда-ла черле мебель эптеп, ажылдап орар чүве бе? Ийе, база черле ындыг эни кылып турган кижи. Ам силер боттарыңар? Мен ам мында дээрге ол ам оон-на катчып алгаш, ол кижиден көрүп дээш эгелээн мен че, мындыг черден кылыылам дээш. Ам бо дээрге ам бо бистиң ажылдап турар станогувус бирээзи бо болуп турар. Ынчап кээрде бо станокка ыяшты эрттирип аар-дыр бис, дең-дески довурак кылдыр. Эрттирериниң мурнунда ам чүл дээрге, саазынга баштай тургузуун тургускаш, саазын ручканы тудуп, тургузуун тургускаш, шкаф болза ам шкафтың каш боковина херегил, каш полка чыдарыл. Ында ам шуптузун чечелеп саазынга чуруп бижип алгаш, санап түңнеп оргаш, ол хире размерлиг материал кирер чүве-дир дээш. Оон маңаа келгеш, шуптузун ол деталь бүрүзүн эрттир кезип алгаш, Оон ам дем ол Ол цехче чоруп турда. Ийе, ол цехке баргаш эптээр, оон эптептерге кээп, ынчан шкаф үнүп кээр болуп турар. Колдуунда-ла харын ам бо-ла дийин. Кээп турар материалдары, сөң-чүзүнү, кара ногаан боор, ясень светлый, имбирь цветы, ангор белый дээш, харын ам бо-ла материалдар-биле чоннуң хереглээнин кылып, чаар ажылдап чоруп турар болар бис. Ам дуу ол орун дээрге база заказыңар бе? Ол орун дээрге ремонт орун. Ремонту деди. Ооң мурнунда болза ишти заводской ындыг шөртек ыяштар-ла болуп каан турган. Ам болза ам иштин эде-хере Иштин салып каан залдыр. Ынчап кээрге ам эргизи-ле болза ол аңайып эгелээнчей орун. Ийе, эргизи-ле ол ишти чуурлуп каан болуп турар. Ынчаар бо эни чаартып кааныңар ол чени бе? Ол иштин солааш, оон ол үрелип каан, ол хозап каан хак ээрлерин, болларын чыптын дыңзыдып каан. Чаа. Бо болза ам ремонт кылдыр келген орун болуп турар. Ийи каът кылдыр, эгезинде чаазында ийи каът кылдыр кээрге, ынчаар садып алыкчы ам эледир эдилепкеш, ам ийи каът боорда выкатной кылдыр заказтап, эде кылдыртып ап турар болуп турар. Ынчап кээрге бо ужу-бажын солааш, уштуп-суп турар орун кылдыр тырыктап кылып каан орун болуп. Ам бо прихожая болуп турар, ам чүге нарын болуп турар дээрге, ам артыы талазында база мындыг материал бар ийин. Ооң кырындан чымчактаашкын келген. Чымчактаашкынны ам чөпшүр клейлээш, ам оон клейлептарга бичии кадар-кударын база бичии манаар боор. Бичии клейлепкеш, оон ол бо үттерин шуптузун хемчээп тудуп тургаштың, размер аайынга үттевээш, оон кээп, ындындан бо тырттыргаш, херип-херип кээрге, дыка нарын болуп турар. Ол эрлериң ынчалдыр шуптузун аайлап тудары арай. А мында кандыг ажылдар артып каан? Мында ам хөй эвес, анаа бичии бо чедир-чадыр хереп, маа черлерин бичии чеде хереп дээрден башка колдуунда болган деп болур. Ам ынчап кээрге ол бир клиент силерге чедип кээр болза-даа, чедип кээштиң, ам бо мээ мындыг чүве херек дээш чагыдаар болза, 3 хонук боор ол-ла чүве азы материалды азы аңгы манаар бе? Ам клиенти келгеш, заказ киирип каарга, ол кижи ам мында чок өңнерни азы заказтаптар ам. Чок өңнерни заказтаптар, бистер ам дуу Абакандан улаштыр заказтаар болгаштың, ол кижиге ортунуу-биле 15 хонук берип каар бис. 15 хонук иштинде ол кижи манаар. 15 хонук иштинде бистер ол кижиниң өң-чүзүн дуу тура эккеп, материалын заказтап эккеп алгаш, оон соонда кээп 3 хонук иштинде кылыр бис. Ой, ам анаа боду анаа дуу өске черлерге ажылдап алган, дуу анаа хоорайларга ажылдап чоруп турган кижи. Ам база дуу ол шала ындыг станок көстүп келген. Ындыг ийин, сен ам шын билир сен, шыдаар сен, эгелээли чоп деп-даа. Ол-ла ол кижиң ам билир чүвезин көргүзүп эгелээн, ийлээр эмнешкеш эгелээн. Оон ам ийи тарай ынчаар ам көстүп дээш-даа. Ынчап кээрге бо мебельди кылып, бо катырыын акыңар өөредип каан чүве? Ийе. Ийе, ол-дур ол, ынчалдыр эгелээн кижи ол-дур. Ол азы ынча ажылдап турган болгаш. Мен ам эгезинде ындыг чүвени чомушуп билбезим турган чүве-дир ол. Ийе, ам бо-дур, бо деп айтып көргүзүп тургаш, эгелей кылгаш. Оон ам черле өөрени бээр чоруп чоруп турган, иеден иеже. Ынчалза-ла, шала ынчалдыр-ла эгелээн ажыл-дыр база. Ам чаа ажылдап эгелеп бооруңарда кандыг-дыр, нарын-дыр бе азы? Чаа эгелеп деп чүве ам кайда-даа ындыг белен чүве чок. Дыка берге байдалдар чорду база. Ында ам черле ам канчаар-даа хинчектенир, тудар. Ам черле будалыы, че, ханам берге дийин але, амыр чавайда дээр. Берге чорду, нарын. Ам силер ам боттарыңар ам черле бо кайы чер уктуг силер? Чогум бодувус черле бо-дур бо, Чадаанадан. Чадаанадан бо, бо Чөөн-Хемчик, Чадаана, Маала, төрүттүнген Маала, өскен чуртувус бо дийин. Ам ынчап көөрге, ам бо соус Кондратовтуң кырынчалдыр киржип эгелээриниң бертинде ооң мурнунда каяа ажылдап турдуңар? Ам соус Кондратовка киржир бертинде, ооң мурнунда дээр болза, ийе, бо маңаа Чадаанага-ла бо интернат, дом ветерановка ажылдааш, оон бо орук чери дээш, оон ам ындыг соңгаар хоорайларга база ажылдап чоруп турган бис. Красноярскиге ажылдап-ла, аңаа каш 2-3 чыл болуп. Оон соонда бээр келгеш, мынчап чоруп турган. Келгештиң, оон ханам мында, ханам мынчап, ындыг черлер бодап, мынчап эгелээн. Чаа-ла эки талаже кирип турар деп санап тур ийин мен база. Ындыг-ла болуп турар ол. Ам бо кылып турар станогувус ам бо дийин бо. Мында салаан, мында кескеш, киир, маа кезип алгаш, ам киргеш кылыр. Амдыызында ханам бо мында даштын. Кыры-даа, крыша-даа чок. Ам арт ам черле ам, я, каркаастааш, крышалааш, ыжыктааш, шалалааш, ынчаар турар улус. Ам чылып орда ам албан чаар кылыр. Маа улаштыр, аар улаштыр база черле ам серилээш, ак материал хак чүштүн суп турар, ам-даа чедир кылыр ажыл эңдерик дийин. Амдыызында-ла бо шак-ла ынчаар ажылдап чоруп турар. Станок кырында чоруп турар дийин. Ам бо дээрге болза ам мана артып каан бичии кусоктардан, артып каан аршыннардан кылып кааптар ажылдар дийин бо. Бир заказты кылган соонда бичии-бачыы черлер арта бээр. Ол арта берген черлерден бичии сандай, сандайлар, от көзээрде-даа таарымчалыг, оон холдун ээзи болза, бо мындыг өңнер таарымчалыг, шак мындыг дээн хевирлиг дээш. Болка дээш, бичии артынчылардан ынчаар ында халып берелер дийин. Ийе. Артынчылардан үнүп кээр шевелер ол. Ийе. Акшаны кылган кижиниң артынчыларындан база мындыг бичии-бачыы сандайлар, болкалар үнгүлеп кээр ол, азы садып аар. Элдээр эди оор. Чаа, мен ам бодум болза ам бо үш ажы-төлдүг мен. Ийи оолдуг, бир кыстыг. Улуг оглум ам сес класс, уруум ийи класс, хеймери бир класс. Ам бир-ле ам бо шак бо ажылче база ам улуг оглум база ам черле бодун черле бичиилеп бээр. Бичии-бачыы сандай-сундайны хак черден база кылдыр эгелеп, база черле бичиилеп өөредир деп шак-ла ындыг санал бар. Ынчан чогум эгелеп тур ийин, бичиилеп. Ам семьявыста шак-ла ынчаар чурттап чоруур бис. Ынчап кээрге ам ол оглуңар база улаштыр ам бо айны уштап баштай бээр болза. Ийе, ам ол дээрге ам черле ам шак-ла ынчаар болзун ам деп бодап чоруур бодал дийин база. Черле ам улаштыр ам оон ам боду база шак-ла ынчаарын туттунуп, шак-ла ынчаар кыла бээр болза, ам-даа багай чүү-даа харын эки. Уламчылаваан база кылдын. Чүгле бис дээш, моон-даа артык кылдыр суг ажылдап чоруй баар суг болза, ында ол-ла-дыр-ла, бодунга-ла эки-ле, ажы-төлүнге. Ында мягкий мебель улаштыр кыла бээр кижи, чүгле корпусный мебель эвес, ам бистиң кылып турар силер корпусный мебель чей. Бис база ам черле чоруп турар, ол талазын база, ол талазын база черле көрүп турар бис, ам болдунар черин черле кызыдып. Эгелээр болза эгелээр деп планнар-даа бар.